Waduh, ini udah wayahnya ini. Bayar utang ke gua. Gua samperin lah sama gua lah warung. Wak! Wak! Usai warung sepi jasa. Kok ini mana bayar utang? Belum ada do, warung gua sepi dari tadi, nggak ada yang beli. Alah, bohong aja lu. Ya, yang penting mah tadi bayar ini. Galak amat lu yang nagih. Terus kapan adanya? Minggu depan baru gua bayar. Alah, begitu mulu lu jawabannya saban hari. Ya udah, ingat lo minggu depan bunganya nambah. Buset, nambah melulu bunganya. Atuh udah ya, udah sekarang gua minta rokok dah. Asem mulut gua. Mana? Dari warung gimana sih lu? Korek lagi ini. Yaudah ingat ya, minggu depan lo bunganya nambah, inget. Warung kagak pugu-pugu, sepi mulu. Udah. Waduh, ini warung lagi sepi amat ini. Woi. Deh. Belaga pelunga pelongo lu, Ce. Ini udah bulannya, Ce, bayar sama gua. Keadaan lagi sepi. Sepi-sepi mulu jawabannya. Waduh. Ya belum ada. Kalau sekarang belum ada tuh. Ya udah bulan besok lah. Nah, bulan besok datang saya bayar. Sekarang nah, saya juga bingung. Anak di rumah ini makan angin. Memang lagi sepi sekarang. Jadi Alah. minggu depan ya. Begitu ayah lu jawabannya, Ce. Segala bini makan angin lagi. Kasihan lah. Duh, kasihan juga ya. Ya udah gua minta air dah sama lu dah. Boleh air. Jangankan air putih, air merah. Ah. Tapi ingat, Ce. Minggu depan bunganya tambahin. Siap, siap. Oke. Siap, siap, siap. Ingat lo. Waduh. Warung begitu mulu jawabannya, bingung gua. Nah, masih ada nih warung yang ketiga. Kali apa ada sama dia? Pasti ada ini mah. Pak. Woi, Pak. Mana ini lo? Bayar utang sama gua. Belaka pelongo-pelongo lo. Giliran bayar utang ah ya belaka budek. Mana udah wayahnya nih? Gua lewat dulu nggak bayar, nggak punya duitnya. Ntar minggu besok baru bayar. Nah, Lah begitu mulu jawabannya, nggak warung ono warung ini sama ayah. Bayarnya minggu depan mulu. Lah gua mah. Dah ini mah warung gua lewat dulu lagi sepi, lo dapet duit, ntar minggu besok baru bayar. Begitu mulu pegel gua mah jawabannya. Seret juga ini gua makan. Yaudah, Pok, sekarang bikin gua es dah, Pok. Atau rasa teh jus. Giliran gua beli es saya cepet layaninnya. Udah bro. Yaudah. Dah. Minggu depan Po ya, ingat ya. Ya, gua Bayar. bayar, dah. Jangan lupa. Buset, hidup makin jadi ayah kebelangsaknya. Oh, mah nyari kerjaan susah jasa gimana? Udah nyari ke Dadap, gudang 88, gudang 99, Ocean apalagi. Udah gua jelajahin mana ayah. Mana nggak terima-terima, ada ngelamar doang gua. Nungguin besok kabarnya. Udah lah ya gua mah. Mau ngegojek, belum punya HP. Aduh, gua mah. Apa gua minjem duit dulu kali ya? Tapi minjem duit kemana? Itu sendiri orang sekarang mau pada pelit-pelit jasa, nggak pugu-pugu gitu. Apa gua minjem ke si Mindo aja ya? Tapi dia sama bunganya kedai jasa, nggak pugu-pugu. Ya udah yarin lah. Biar gua ngegojek lagi. Pengen beli HP gua. Oh, jangan nih ke si Mindo dulu. Waduh, nggak pugu-pugu jasa warung. Belah satu kagak ada yang bayar, belah dua kagak ada yang bayar, apalagi belah tiga sama empat tuh. Pada patah itu mah ukurannya. Aduh, Ada. Aduh, lu tolol jasa. Lu mau kemana lu buru-buru jasa jalannya? Kayak gua julukan ayah gua, tabrak-tabrak ayah. Gua mau ke rumah si Mindo. Iya, gua bukan si Mindo ini. Ya, iya ya lu ya itu ya. Lu mau nyariin gua ada apa emang? Kebetulan do, ada lu di mari. Terus lu mau apa? Minjem duit. Kebetulan. Lu mau minjem berapa, Cep? 1 jutaan, do. Buat apa lu 1 juta? Buat beli HP. Emang laku HP dapet 1 juta? Dapet kan belinya yang second. Dasar orang susah. Ya udah, tapi ingat, Iya kenapa? bayarannya bunganya nambah. Bupe, minjem aja pakai bunganya. Nggak pugu-pugu jasa. Mau kagak lu? Ya gua mah tergantung sih. Gua duit banyak. Kagak lah. Atuh bunganya. Kan kagak lu kata tadi mau. Bunganya berapa? 2 kali lipat dah sama lu. Alah, nama gede. Ti parah doh. Gua mah Mindo lu udah masih muda gila bunga. Terserah lu sih gua mah, kalau lu mau ya mau syukur, kalau nggak mau ya udah. Ada! Bebangosan lu itu Mando. Mau kagak lu, Cek? Kagak lah. Tis, tadi katanya mau. Atau mendingan gua minjem ke orang. Tis, ini duit tuh berada gua mah. Bodo amat, atau bunganya gede jasa. Atau emang yang begitulah, setiap mau minjem mau duit mah. Ih, gila bunga. Timin kata-katain ayam, minjem mah minjem, jangan kata-kataan. Gila bunga. Eh, lu tuh yang gila. Oh. Makan roti enak banget, banget enak jaga. Tapi bunga gua bertambah banyak, sama makanan banyak, serba banyak. Bunga gua jadi banyak, banyak bunga, bunga banyak. Jadi orang kaya enak. Bunga banyak, banyak bunga, bunga banyak. Pakai enak. Bunga, bunga. Bunga, bunga lagi. Ini banyak amat ini bunga. Bunga banyak, banyak bunga, bunga banyak. Bunga tapi dia kagak ngasih utang ke gua, banyak jasa. Lui, ada kebatin gua ya bunga, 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 bunga banyak, banyak bunga, bunga banyak, banyak bunga. Oh, lu yang punya utang tuh kayak itu. Bunga, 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 bunga. Aku banyak bunga, bunga banyak, bunga banyak. Orang gila ya. Lu tuh yang gila. Lu gila. Lu tuh yang gila lu. Bunga banyak bunga, bunga bunga, bunga bunga, bunga bunga. Mana lu pulang nih? Mau tunggu gila-gila ayo. Bunga bunga bunga. Malu tuh makan bunga no. Woi, utang gua, utang gua. Woi. Ah, utang gua mana? Utang gua lu. Utang gua mana? Kagak dibayar-bayar utang gua. Ih. Woi. Ih, ya. Ih, aduh gila mulu. Ih, ribet jasa lu. Wah, wah. Utang gua, Cek. Mana, Cek? Bayar, Cek. Awas lu, apa ngasih mobil mulu. Ih. Nah, utang gua mana ini ada? Kagak utang kagak dibayar-bayar. Aku mau makan apa ya? Makan apa? Ya mulu. Lu pulang, lu yang gila lu. Lu yang gila. Gila lu. Lu yang gila lu. Lu yang gila lu. Lu yang gila. Ih, lawan dibilanginnya lu gila. Ih, lawan jasa lu yang gila. Lu yang gila tuh. Lu yang gila. Lu yang gila lu. Ih, jangan namono. Dikatain orang gila lah, tolong. Siapa lu? Alah, tolol. Kenapa gini-giniin? Lu siapa lu? Lu kenal sama gua. Si tolol. Kenal kagak gua sama lu? Gua kenal. Woi Mino, lu kenapa jadi begini? Gua kebuku-buku jasa. Tuh, gua mah. Siapa sih lu? Ih, so kenal banget sama gua. Kenal kagak sama gua lu. Gua juga gak kenal sama lu. Lu kenal sama gua. Ih. Wah tolol, anak Ci udah gede. Kenapa lu mau pakainya begini? Si gila lu ya. Dari tadi ngoceh di depan muka gua ya. Gila lu, gila. Udah lu yang gila, Mino. Lu yang gila. Punya utang sama gua bayar mari. Gila. Alah, aku punya utang kagak ke Gila, lu. gila. Kapan gua minjemnya ke lu lah? Gila bunga, gila bunga. Lu gila bunga ya? Gila bunga, gila bunga. Wah, iya. Tolol, Ci udah jelek. Ini makan nih bunga nih, bunga mau Lu makan. kenapa begini? Iya tuh apaan lu? Nih, so kenal banget sama gua. Oh, Mino. Ih, Kasihan lu, si Mari harus panjang. Gua gak kenal sih sama dia, gua kenal kagak sama lu. Bunga nih makan nih. Tolol anak, lu kenapa jadi begini Mino? Aduh, Mino. Bunga, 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 bunga. Mino. Bunga, bunga. Aduh, udah ayo pulang. Apa sih lu? Ayo lu mah. Ih, so kenal jasa sama gua. Ih. Bunga. Iya. Ya, bunga, Alah, si Mindo, kenapa jadi begitu? Bunga, bunga. Ini sudah pulang apa? Ih. Ayo pulang dong, kasihan Bodo gua mah amat. lo diliatin orang. Ih, bodo amat setelah gua. Ngelaluin gua aja lu mah. Lu yang gila. Ih, lu gila tuh. Udah ayo pulang. Aus. Aus. Aus, minta dikit. Anak jamitan jasa. Nggak ada rasanya. Nggak enak, nggak enak. Udah ayo pulang. Ih, nggak mau, nggak mau. Ih, Gila ayo gua. pulang. Ini sudah pulang, ih, gila gua. Ayo pulang. Lu. Kasihan gua malu ayo. Amat, yang penting gua mah pengen bunga. Bunga gua banyak. Anak nih. Bunga, bunga. Deh, bunga nih. Tuh kan bunga banyak. Ih, bakal lu lah. Ih, gua gila ngeladenin lu mah lah. Gila, gila, gila. Lah si Mindo pun jadi begitu. Gila lu, gila. Mindo ayo pulang. Beramat, terang gua. Si gila orang ngono woi. Aduh, Mindo. Masih muda udah gila bunga. Aduh, rentenir tolol jasa. Atau begitu mau orang pada bangkrut warung. Mindo, Mindo. Duh. Aduh, Mindo. Masih muda udah gila bunga. Pengen jadi rentenir tolol. Dosa lo, dosa lo, je. Bikin gua segala lagi rentenir gila, Mindo, rentenir gila. Mindo. Tolol, jasa tolol. Lah, fotoin gua gila segala. Gua kerjain lah. Ini gimana caranya ngerjain ya? Di air ada, gua siram lu. Ya tolol. Makanya jangan ngatain gua gila, makan tuh. Woi, Mindo! Wah, sial masih semaya. Woi, Mindo, woi! Begitu mulu jawabannya lu. Ya udah ingat. Minggu depan. Biarin lu, gila bunga lu. Cemen kata katain ayo. Saya ntar gila bunga lu. Minjem apa minjem? Orang skenario kayak nulis. Action. Ya udah. Iya, no. Ya udah ya gini aja. Jangan jangan ya udah. Ya udah. Gitu dong ya. Ya. 2, action. Ya udah. Alah, emang usah lu itu ngomong. Mau kagak lu cek? Tolol. Itu ngomong-ngomong orang rame amat di samping. Iya udah. 3. Ih berisik sih lu, gila lu ya. Ih ngocoe di depan gua.